Welkom terug, maats. Vandag gaan ons nog 'n gediggie leer. Tel tot 10. Hi everybody, welcome back. Today we're going to learn another Afrikaans poem. Tel tot 10. That means count to 10. Tel tot 10. 1, 2, 3, 4. In die bos loop 'n tier. 5, 6, 7. Hy laat my bewe. 8, 9, 10. Pas op, hy sal jou sien. Het julle mooi geluister? Did you listen carefully? Now the second time around, try and say the poem with me. Or you can even try and read it. Maats, is julle gereed om die gediggie saam met my te sê? Tel tot 10. 1, 2, 3, 4. In die bos loop 'n tier. 5, 6, 7. Hy laat my bewe. 8, 9, 10. Pas op, hy sal jou sien. Baie mooi, maats. Ek is baie trots op julle. Julle probeer so hard om die gediggie saam met my te sê. Well done, everybody. You've tried so hard today. Next time, we are going to learn a brand new poem in Afrikaans. Maats, baie dankie dat julle geluister het. Volgende keer gaan ons 'n nuwe gediggie leer. Now don't forget to share and to subscribe to my channel. Until next time, guys, please be safe and take care. Dankie, maats. Tot volgende keer. Totsiens.